Kto to nie śpi, hej, kto to nie śpi, ha. Kto to nie śpi, tra la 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 la. Druga w nocy jest, a ja nie śpię, hej. O, ja nie chcę, hej, hej. Poćwiczymy sobie, hej, poćwiczymy sobie, ha. Tra la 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 la. Halo, panie Albercie. Proszę buziaczka tatusiowi, dobranoc. No, nie bardzo mi się chce spać, powiem wam, że ja bym tak sobie pohasał. Moje kochane moje. No. Ta-ta-tam, taram, tatam. Di, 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 di. Tararara, tara, tara, tatam. Tak. Jeszcze owocki zjemy w środku nocy? Bo mleczka to nie bardzo już, nie? Nie bardzo mleczka. Moje kochaniutkie. Powiedz mama. Mama. Mama.